Kidavaki. Same wase 119, tikina e 105, kana kei na rorogo. Na nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Au okata me noqu na kalougata na yakavi nikua, niu rawa ni mai veikidavaki yani vei kemuni na noda da vakarorogo tiko mai na yakavi nikua na ivatavata oqo. Tamada, au vinakata meu kidavaka na matavuvale vakalomalagi, na Kalou na Tamada, Jisu na noda iVakabula kei na Kalou na Yalo Tabu. Au via kidavaka tale ga na nona lumuti na Kalou, Kalou bula ka na veivakararamataki tiko vei keda ena yakavi nikua ena nona veilumuti na Yalo Tabu. Talatala, keimami sa marautaka na nomuni veituberi ena tiko ena rua na macawa sa oti qo, ka sa kena ikatolu qo. Sa qai kamikamica cake tiko ga. Io, sa veilumuti kina na Kalou ena nomuni bula. Au kidavaki iratou tale ga na sema tiko mai Vuna, Taveuni kei Qamea. Au via tukuna vei kemudou, I have a very special spot for Vuna. Baleta ni tukai keitou ka ratou tubu kina na yavusa turaga mai Mualevu kei na Ravunisa mai Lomaloma. Keitou kawa mai vei Ratu Balolo. Keitou na tukuni ni o koya, sega ni macala vei au, e qase se gone vei koya na Tui Vuna ena gauna ya. Dou bula vinaka. Dou bula vinaka na wekaqu. Kidavaki iratou tale ga na sema tiko mai na vuvale Digital Evangelism kei na Mo Rarama Mai. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na nomuni kauwai tiko ki na ivatavata oqo. Au sega ni guilecavi kemuni na vakarorogo tiko mai Australia, mai UK, e vaka kina mai Canada se mai America, vaka tale ga kina vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai na noda vanua vinaka lomani ko Viti. Ni bula vinaka. Au via kidavaka tale ga na taciqu, my younger sister, koya na rawa. Sega ni calata o koya e dua na bogi, tukuni vei au ni sa vakarorogo tu mai na matai ni bogi yacova tu mai na bogi na noa. Au qiri koya tale na mataka nikua, na yakavi nikua, tukuna o koya, ia au na vakarorogo tiko yani veisiga. Au via tukuna ga vakalailai, vakalekaleka e dua na ka baleti koya. Oqo, o kila na nona veiliutaki na Kalou, na nona gauna ga na Kalou, e. O koya dau vakatoka tu na veimatavuvale dau tiko kina na black sheep. O koya a neitou black sheep na matavuvale. Ia, o kurabui, ia na Kalou sa dau veivakurabuitaki. Au marau kina vakalevu ni kidavaki koya ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na paya. Ia, au kidavaka tale ga na isoqosoqo lotu vinaka oqo, Kaladi vakaviti. Vinaka na nomuni veinanumi, na nomuni vakaciciva tiko na vatavata ni veitaratara oqo. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna kei na nomuni iyau. Vakavinavinakataka tale ga vei iratou na matavuvale na Vunigasau ena nodratou solia tiko na nodratou gauna me ratou dabe ka raica na kena toso vinaka na soqoni oqo. Ia, vinaka tale ga vakalevu na nomudou sorovaka na nomudou gauna kei na nomudou bula me vakalagilagi tiko na Kalou na sere. Vinaka vakalevu na nomudou vosota, ena vakalougatataki kemudou na Kalou ena nomudou cuqena tiko na nona cakacaka. Au kila sa levu ga ni vosa ni veikidavaki au tauca rawa vei keda na yakavi nikua, me qai vakalougatataki keda na Kalou, sa vinaka vakalevu. Sa qai keirau na host me dua na noda sere. nona tamuaga. Au qele wale ga, buli meu ka tale, keu na vakatovolei vei Jisu au na qele. Sa mai vueti au mai na noqu bula ca, qele makawa ga, sega ga niu vakila, sa mai veisautaki au, buli meu sa nona ka, sa lewa na dauveibuli na ka kece ga. Au vakabauta ga na dauveibuli, nona lewa vei au, sa nona tamuaga. Au qele wale ga, buli meu ka tale, keu na vakatovolei vei Jisu au na qele. Au qele wale ga, buli meu ka tale, keu na vakatovolei vei Jisu au na qele. Keu na vakatovolei vei Jisu au na Vinaka, ena vanua ga ni dabe tu kina, kerea me lolou na uluda, me qarava na Kalou ena masu. Father, we bless you, we praise your holy name for being who you are. Thank you, Lord, for loving us. Thank you for always being everything you promised to be. Thank you for the privilege of life. Thank you for the privilege of eternal life, and for Jesus, and for the cross, and for the resurrection, and that awesome, unbreakable promise that you are coming back to take us home. Turaga, ni vukei keimami, me keimami nanamaki ena siga vinaka ko ni na tadu mai kina. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nona bula na nomuni lumuti, ena nona sorovaka tiko na nona bula ena nomuni cakacaka ni vakabula yalo ki na nomuni matanitu, ni sa voleka sara na nomuni na rairai mai. Ni ukucavataki koya ena nomuni ukuuku vakalomalagi, kei na veiliutaki kei na veilumuti ni Yalo Tabu ena nona bula. Mo ni rogoci duadua ga na Kalou ena neimami vakarorogo vei kemuni na yakavi nikua. Ni vakalougatataki ira na luvemuni era vakarorogo tiko mai. Me keimami na wasei vata ena magiti vakalomalagi sa vakarau me keimami na veidovi kina ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na Turaga na nomuni dauloloma, mo Mo ni rokovi ka dokai tu ga na neimami bula. Keimami kerea na veika kece ga oqo na yaca saka ga Luvemuni ko Jisu, neimami isoro ka iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ia vinaka, ni sa bula vinaka tale na veiwekani da sota tale tiko na yakavi nikua. Ni vosota koya mai vakosakosa tiko. Gade tu o koya, sa qai lesu tale mai. Sa ra dau ciqoma tiko na veitabana keitou dau sema kina, baleta ni gauna kevaka rau dau moce, e rawarawa na cakacaka. Ya so na gauna dou na raica niu na sema tiko mai noqu loma ni valenivuli. Ia, gade tu o rau, sa qai liu mai qo na ka tagane, sa bogi sara ga qo, sa qai basika mai, sa sega ni dua na gauna vei au meu cici cake. Au kerea mo ni na vosota tiko, kevaka so na gauna na tasere cala mai vei iratou. Koya sega ni via kila tale e dua vei iratou, e. Sota gunu maqo tiko koya va. Koya na sega ni dau via kila e dua, koya kila ga na nona dodonu ga vei tua. Ya na vuna koya dau cici ga mai, me sa sagasaga dredre tiko me vesu me kau lesu. Ia vinaka vakalevu na noda sota nikua, vakavinavinaka vakalevu ni mai na 41 na device sa sema rawa tiko mai. Au vakavinavinaka ni sa na rawa ni vakavure vakasama ka sa na rawa mo tekivu rogoca na domo malumu, loloma, e cikecike toka, e. Ni Kalou ni veisureti tiko vei tukituki tiko ena mata ni kakana. Kila, baleta dau levu na gauna ni da veitalanoataka na ka baleta na Kalou, e da veitalanoataka tiko vaka e dua na Kalou cudrucudru, e. E raica mo dua na ka mo cakava, ia. Veicalati tiko ni ka e tukuna na iVolatabu ni sa loloma na Kalou. Na nona vakamuri keda vakamalua. Ni da vakaraica tiko na iyaloyalo ni Vola Tabu, eda raica tiko kina ni ka kece ga e cakava kece tiko ga o koya. Ena iwasewase tou sa na curu kina oqo, sa na tekivu me tou na raica kina o kedatou na nona sa na tekivu sereka mai na lomana na Kalou ena ka e namaka o koya me ra vakayacora na luvena, ko ra toso tiko mai ena taubale e caka tiko. E o keda so na gauna noda lako ka bula vakalotu, keda qai tekivu ga, qai curu ga mai matamata, o sa veiciciva sara ga na kato ni vunau, sa lako sara ga ni vunau. Ko ni otioti ni ka na vunau ko tou vakarau curuma tiko. Ia ni bera mada ga ni tou sirova na loma ni kato ena vica na siga tiko matadatou, me tou lai raica na lewe ni kato ko tiko i loma. Ni bera ni tou toso mai kea na loma ni Veiyalayalati Vou, tou na saga mada ga na vica gauna oqo me tou vakaraica mada ga kedatou na kato, na dagodago wale ga kei na itukutuku e biuta tiko kina na Kalou. Okay, dou vosoti au meu sa na, io, bula vinaka Tevita Motoira. Au sega ni kila se sa i Niusiladi cava o tiko kina, se o sa tiko Australia, ia vinaka vakalevu dou sema tiko mai. Mai Vanuatu, Iva Mere Levu i Mata, e? Vinaka vakalevu Lewa, vinaka vakalevu dou sema tiko mai. Kena so tale era sema tiko mai qori. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni dau sema tiko mai. Mai Australia, o Inoke Vuniyayawa, Tevita Uluiviti mai na ucu i Niusiladi qori cake. Bula vinaka sista, tou vakavinavinaka ni tou rogoca ni dua sa qai sema tiko mai. Vinaka vakalevu Radina veikidavaki ya. Tiko ga na loloma na veitacini. Eda dau veinanumi tiko, e. Va sara ga na noda sota tiko oqo, da mai sota tiko ga oqo. Baleta keda lewe ga ni dua na matavuvale e Tamada na Kalou. So na ka dina keda tou mai cakava oqo, keda da mai dabe me dua na family meal. E tukuna kina vei keda o Tamada na cava e tukuna o koya. Kila, kevaka kemuni na vakasamataka tiko na Vakatakila wase 3, 20, e? Raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Behold, I stand at the door and knock. Okay, iko na raica na gauna e digidigi kina o koya tiko i tuba, ena mataqali kana me na kana kina o koya. Okay, dou vosoti au meu takoso ga. I Brian, Moji. O kerekere, kere mada noqu earpiece. Na cava qori na headset. Dou dau noqu headset. Vosoti au baleta ni vadugu tiko na gauna qo, vinakata me sa sogo tale mada na daliga. Okay. Rau dau yadra tiko na tamata lailai qo, dredre sara ga na yavala e loma ni vale. Okay. Na vakalevu, kerea tiko na nomuni veiciqomi. Okay, au nuitaka ni sa rogo, ya? Io, donu. Donu, ya. Okay, na vakalevu. Okay, ni o na vakaraica na vakasama ya, e tukuna tiko vaqo. Au na curu vua ka vakayakavi vata kei koya, o koya tale ga e vakayakavi vata kei au. Okay. Na mala ni vosa wale ga vakayakavi. O koya sa tukuna o koya na itukutuku e vinakata me tukuna, o koya e tukituki tiko. Na tolu na vakarau ni kana e tiko ena gauna ya, ena iyaloyalo ni vosa vaKiriki lako mai ya, dau tiko dua na kana e vakatokai tiko na akaratisma. Akaratisma qo na katalau. Vaka sara da katalau i vale. Okay. Oti ya sa qai tiko na ariston. Ariston ena vakasigalevu. Vaka ga era dau lako na gone koronivuli, ira kauta tiko na nodra lunch bag. Gauna ga ni kana, lewa na vanua dabe kina, vunikau, vanua cava ga, e. Vei keitou i Viti, kila ni Niusiladi sa sega, sa tiko beka ga nomuni vanua ni kana me ra dabe kina, e. Okay. Na kena ikatolu, e yacana tiko na deipnon. Deipnon, ko qo dau vakatokai ira, qo na main meal. Qo na kana dina. E kana balavu. Kena ibalebale qo, sa tou mai dabe, sa na qai taro na liuliu ni matavuvale, tou sa kana tiko. Sa qai taro ko Manasa. Vakacava nomu siga nikua? O io, au lako yani gaunisala, keirau sota vata kei Taniela. Io, qai cava? Keirau biuta sobu i ra, keirau lai sotavi Simi. Io, qai cava? Keitou lai sota, keitou qai veitalanoa, io, keitou, o, kemudou veitalanoataki kaya, io, okay. E cava dou bau cakava? Dou bau masulaki koya? Dou bau lai sikovi koya? Oi, sega. E vakacava ke mate koya na bogi qo? Cava nomudou sau ni taro kemudou? Dou nanuma ni na sogo nomudou ivola ni veiqaravi nikua, ena sainitaka vei kemudou na Kalou. Very good. Se sega? E a gona na main meal, e dua na kana balavu ni veitalanoa. Vakacava mo dou sota nikua? Ia au lako nikua au sotavi vasu. E cava? Tagi, tagi tiko vasu ni sa tauvimate bibi o nodratou na. E? Kei cava keitou sa qai lai veivuke, keitou lai veimasulaki tiko. Oi, keitou sa lai, isa, e? Okay. O, vinaka qori. Vakacava mataka? Me toso cake tale. Na kana ni tukuna o koya e tukituki, meu vakayakavi, o koya e tukuna tiko qo na main meal. Qo na dua na kana balavu, na kana dina. Tou raica lesu tale kina na bula ni siga qo. Na kena vinaka, cava iko rawa ni tou dabe kina, mo tara cake kina na ka me na yaco ni mataka. Ke o sega ni o gumatua, na cava o rawa ni cakava mo vakavinakataka kina. Ya gona ko tukuna o koya meu vakayakavi, na main meal. Tukuna o koya meu deipnon vata kei kemudou. Okay, ko na kana da mai cakava tiko qo, kedatou mai deipnon. Sa taura, tou mai veitalanoataka. Me tou, okay, vakacava na gauna sa oti, o io, so, okay, vinaka. E, vinaka ni ko se bula tiko qo, okay? You can always make a new start. Na sega ni tau tu ga na uca. Na sega ni dau cagilabataki tu ga na bula. Okay, e? Tou sa na lade mai na nodatou veitalanoa nikua. Bula vinaka, Mrs Ravatu. O neitou na sa talanoataka tiko nikua. Taviuni, sa veiveisema tiko o koya na nodrau veiwekani. Sa ka wawa mada na nodrau veisema veiwekani. Okay. E, ka da veisema na veiwekani, dou sema vei brother Saki mai Gau. Okay. There we go. Come on. Okay. Okay, tou sa na tomana tiko na nodatou veitalanoa, na veivosaki, he came down to your level, e? Qo tou sa raica tiko kedatou, tou lakova tiko mai qo. Na kedaru bibi, na kedaru talei, e? We are so special, e? Ena mata ni Kalou. Ko e taura kece kina o koya na ka e caka tiko qo. Sa rauta me mai vakavuvulitaka o Jisu. Ke dua kerea nomu sote, solia tale ga nomu cava? Nomu kote. Ke dua kerea iko mo taubale vata kei koya na imatai ni maile, cava tukuna o koya? Taubale sara na kena cava? Taubale sara na kena ikarua vata kei koya. Okay? Io, na yalayala iko raica e cakava tiko qo na Kalou. Sa siro sobu mai. Sa tekivu me mai kauti kedatou. E sega ni biuti kedatou vaqo, io, na wakolo mai. E? Wakolo. O, muria ga na gaunisala qori, o na yaco. E sega. Cava tukuna o koya? Mai daru lako vata. E au veikau. Tou sa raica na gaunisala tou lako cake kece tiko kina qo. E yali polea sara tu ga i ke na tamata ena nona itavi. E sega sara ga ni dua na ka e sakitaka tiko kina na tamata. O koya me vakarorogo tiko ga na ka e tukuni me caka. Okay. Tou sa lako tiko mai, kedatou sa raica na rua na gaunisala kedatou veitalanoataka tiko. The work of grace, siro mai kina o koya, sega ni dua na nodatou itavi. The walk of faith, lako cake tale. Nodatou itavi ga kedatou na faith. Faith, koya lako tiko mai dua na vosa, na pistis. Pistis, tukuni tiko vaqo o koya, a change in mindset. A taura. Na gauna lako sobu mai kina o koya ni yacovi kedatou mai, kedatou sa veivutuni. Matanau ya, tukuna tiko vaqo o koya, na nomu sa saumaki. About turn. E? Au sa veivutuni. Na vosa vakayagataki vaka me about turn au. A raica. Au sa saumaki. Au sa saumaki, au sa tatakube ena dela ni vakabauta. Pistis, a change in mindset. A veikidavaki tiko radini talatala nikua, kidavaki tacina tiko. Okay. Kedatou na vaqo, oi, oi, sega, o koya na papitaiso sara na ka qo, sa qai laurai, vakaraitaki ni vakabauta. E sega. Sa tukuna tiko radini, o koya e sema tiko mai o koya na gauna tou lako tiko kina qo. E a na cava? A change in mindset. A change in mindset. So what is it? That is what we call faith. Faith is just a change in mindset. Sa tekivu tavuki na nomu rai. Mo sa vakila na vosota ke au na vakayagataka so na vosa, e? Na kena sega ni na dei. E vosa tawa yaga beka, na vosa bibi beka vei ira eso. E sega ni na dei se yavu kaukauwa na vanua au dabe toka kina qo. Niu vakaraica vakabalavu tiko na kena itinitini. Vaka e sotavi Mosese. E cata sara ga koya, bau vakatokai tu me luvei koya na luvei Fero gone yalewa. E marau na veisiga eso. Digitaka o koya me mai rarawa toka vata kei ira tamata ni Kalou, ni vakaraica tiko o koya na kena isau. So a change in mindset. That's faith. Ka wale ga cakava ni ko sa muri cake, muri tiko na Kalou, ena cakava taucoko tale vei iko na cakacaka qo. Kedaru kabi toka ga. A tukuna ga koya, mai vuluvulu, kedaru cava? Vuluvulu. Daru sega ni mai vuluvulu me daru vakadonui kina, daru mai vuluvulu. Io, kedaru sa vakadonui rawa tiko mai. Iko sega ni o qai cakava tiko qo me qai vakabulai iko na Kalou. A veivakabulai sa nomu. Ka wale ga mo cakava, tatakube, maroroi tiko na veivakabulai. Okay, tou na qai lai raica na kena vakamatatataki, tou sa na yacova tiko na ivunau ko e tau tiko loma ni kato, e? Ena vica na siga tiko matada. Okay. Kedatou sa vakaraica the way of approach. Dusi Jisu tiko ya. Sega sara ni dua na ka tou cakava. Ko yaca kina ko Imanueli. Na Kalou sa cava? Sa tiko vata kei keda. A raica koya e lako sobu ga mai, he came down. Me mai Imanueli. A taura? Okay. Imanueli. Dou vakadewataka eso. Im, me cava? I'm. Okay? Imanu, vaka me tukuna o ira, Elohim is with you. Okay, na nona mai tiko na Kalou vata kei iko. Okay? Taura, koya ga tekivuna. O tatou sa lako mai justification by faith. Na sala ya. Na veivakadonui e cakava na Kalou. Sega ni dua kina na nodatou itavi. Okay, tou sa qai lako mai na separation sanctification. Na kena mai tomani ka vakabulabulataki tiko na veika sa cakava rawa tiko mai na Kalou. Rogoca. Qo vaka ga e dua na tara vale. Na qai tou lako cake na start ni vale, lai caka na beam, lai lako. O ratou yavutaki tiko mai na duru, na foundation mai ra. Keitou sa lakova tiko na foundation, sa oti, tou sa tekivu curu ni loma. Tou sa lai yaco na loma ni loqi tabu, tou wavoki tiko kina vica na siga sa oti. Na sala ni veivakararamataki, cei o dusi koya. Kei na sala ni noda veitauraki, the way of communion, na madrai. Ko ira kece qo ka tau tiko kina vosa cava? Tiko, tiko ga, e? Tiko ga, tiko ga. E continue. Okay. Tou sa mai raica na bogi, the way of praise, cava tale? Worship and intercession. Okay. Nikua keitou na mai raica the way of glorification. A taura. Tou sa na curuma sara na kedatou na ilati ko tiko i loma. Sa lai cava? Sa lai ka lailai sara o koya. Lewe levu dina e kacivi, lewe lailai era na cava? Era na digitaki. Mai na lewe levu curu i ke, lewe vica ga na lai yaco i kea, a lai lailai sara cake. Dua ga. Okay. Na vica na siga oqo keitou na vakatara tiko kina na ka baleta na kato. O kila, sa dau levu tiko na noda veivosakitaka na kato. O ratou qai cola tiko mo ratou ya. De dau rawa ni tou tara e dua na gauna me tou vakaraica mada ga. Sega ni ka taucoko, ia tou na vakatara mada ga e vica na design e tiko na kato. Na cava na vuna e va tiko kina oqo na design e biuta kina na Kalou. Okay. Tou sa raica oqo na iyaloyalo ni valetabu ke, tou sa tiko sara i loma ya nikua. Okay. Oqori na iyaloyalo ni vanua keitou sa na tiko kina. Rau veidonui toka na ka boi vinaka, koya e cabori toka na icabocabo ni ka boi vinaka ya, vata kei na kato i sana dua baleta me tubu cake ga na kubou, lutu i sana dua. Nanuma na kubou oqori e tiko kina e va na ka boi vinaka, sa waki tu vata kei na cava? Kei na masima. Qo na noda qaqa ni masu. Qai tubu tiko ya, sa lako tiko kina na boi vinaka kei Karisito. Na boi vinaka kei Karisito, koya e boica na Kalou. Ke o kedaru ya, isovasova ni benu ga mai ni na boi dela na vesi liu. Taba ni vakatabucegu. Vakatabucegu. Kila na ka da via tukuna tiko qo. Ena kauta vei keda na yalo malumalumu, eda na soro ni da raica na levu ni loloma ni Kalou. Na rawa me vakatokai kina o kedaru me daru luvena. Na cava levu tale me qai cakava o koya me qai rawa kina vei kedaru, me daru qai raica o kedaru na talei, veivakurabuitaki, cecere, titobu ni loloma oqo, ka sega ni dua na vosa se matua vosa me vakamacalataki kina. Sega tale ga ni tiko na iboro me rokataki kina na dela ni dua na canvas e dua na iyaloyalo me vakayatuyatutaka se vakadewataka na iyaloyalo ni loloma ni Kalou me kabi ki na cakau ni nomu vakanananu. Sega tiko ga se, oh, e? Se ka levu ga. All right, awa. Okay, na tou vakaraica wale ga vakatotolo na vanua e o ira, vaka keitou me raica na kato. O, a cava ka via ka vou, sega, tou raica wale mada ga e vica na vanua vakayagataki kina na vakasama ni sa dua na ka vakalomana, me tawa kina e dua na ka, e? Okay. Mai na vosa na around. Ko vakadewataki tiko me chest se ark. Okay. Dua qo. Na gauna sa vakarau mate kina o cei? O Josefa. Sa qai kerea o koya vei ira na Isireli. Dou yalovinaka. Na Kalou ena talevi kemudou vakaidina, ena mai kauti kemudou tani i ke ki na vanua ko yalayala kina o koya vei Eparama, Aisake vata kei Jekope. Sa qai kerekere tiko o koya, yalovinaka ni dou sa lako, dou nanuma tale ga mo dou kauta tale ga na suiqu. O ira sa qai nanuma na cakacaka ya, era sa qai vakarautaka e dua na cava? Na kato. Ko na kato qo qai tawa kina i loma o Josefa. Sa tekivu laurai mai na iVola Tabu na gauna sa tekivu vakayagataki kina na kato me tawa tiko kina e dua na ka. Okay. Raica qo. Na gauna sa caka tiko kina na cakacaka ni vale tabu, qai lai laurai na ilavo. E sega ni tawa tiko e dua na taga. Sa tawa tu vua na cava? Na kato. E? E tawa tiko na kato. Kena ibalebale nodra qai tekivu lako mai o ira qo, sa vaka me sa basika tiko mai e dua na practice ni cava? Me tawa ena kato. Ni dua na ka e tawa na kato, e tukuna tiko vei ira na kena bibi. Vaka ni sa tukuni vaqo, me maroroi na kato o Josefa na suina me kau. O ira sega ni biuta tu ga me vaka me mummified ga, qai olo. O ratou tawana sara ga ena dua na kato. E via tukuna tiko na bibi ni veitalanoa e caka tiko. Alright. Ni tou yaco mai o kedatou ki na nona sa tukuna na Kalou, kato. A taura. E sega tiko ni ka vou vei ira vakasama ni kato, baleta e dua na kato era kauta tiko vata kei ira. A kato ni cava? Tawa tiko kina o cei? Tawa tiko kina o Josefa, na yago i Josefa. Me kau i na vanua yalataki, e? Kena ibalebale vanua ra toso kina, colati tiko na kato ya. Na kena bibi vei ira. Tukuna na Kalou, okay, dua tale na kato qo mo dou kila tiko na kena bibi. Ko na kato ni sui i Josefa qori, o ratou lai buluta na vanua yalataki. Tukuna o koya, okay, dua tale ga na kato qo, na kena bibi ni kato qo, na kena iyaloyalo ena vukei kemudou ena nomudou yaco ki na vanua yalataki qori. Ka sa dusi tale tiko ga ki na gauna ena basika kina na noda ito, na noda qaqa me vukei keda. Okay? Okay. E vica na yaca, tou vakaraica, e vica na yaca bau e vakayagataka tiko na iVola Tabu, vica na vosa. Okay. Na Lako Yani 25:22, e tukuni tiko kina qori na kato ni cava? Na kato ni vunau. A raica? Koya e kato ni vunau. Okay. Tekivu voli mai na Lekutu 10:33. Cava e tukuna? E kato ni veiyalayalati Jiova. Kato ni vunau, e kato ni veiyalayalati. Na veiyalayalati qori, kedatou na tara vakalailai ke, tou na qai lai tara vinaka tale. Ena gauna tou sa na mai vakaraica kina e cava, e veiyalayalati cava. Okay. Matanitu e 2:26, e tukuni tiko ni kato ni Turaga ko Jiova. A taura. Kena ibalebale sega wale ga ni cava? Kato ni vunau. Sega wale ga ni kato ni veiyalayalati. E kato ni Turaga ko Jiova. E dua e taukena na kato. Ke rogoca, Josua 3:13. E kato i Jiova na Turaga. Matai ni Samuela 3:3, e tukuna na kato ni Kalou. Okay? E kato ni Kalou. Varogoca tiko na yaca vakayagataki tiko kina. Lako mai na Karua ni Veigauna 35:3, e tukuna e cava? E kato, e kato tabu. E kato tabu. Ara, tavale, mo vola tiko e dua na vanua na veiyaca kece qo, me yacova na gauna tou na taura mai dua na ulutaga e muri, tou na apply-taka ya na kato qo vei kedatou. Okay. Same 132 tikina e 8. Mo ni cabe cake Jiova ki na nomuni vakavakacegu, oi kemuni kei na kato ni nomuni cava? Na nomuni kaukauwa. Kei na kato ni nomuni kaukauwa. Ni o raica tiko qo, sa qai vakasamataka tiko na ka kece tiko loma ni vale tabu, e dusi tiko. E dusi tiko vua e dua, ia o koya ko e dusi koya tiko, koya kece qo na iyaloyalo ni nona bula. E kauta tiko mai na cava? E kaukauwa o koya. Okay. Yaco i ke, e kato ni cava? Veiyalayalati ni Kalou. Dou sa rawa ni taura? Dauveilewai 20:27. Josua 3:6, e tukuna tale o koya, kato ni veiyalayalati. Okay, vola tiko na tiki ni Vola Tabu, duidui ni, okay. Josua 3:11, kato i Jiova na Turaga kei cei? Kei vuravura kece ga. Iko sa na qai vakaraica, kevaka e kato i Jiova na Turaga kei vuravura kece ga. Kena ibalebale, na kato qo kei na lewe ni kato e yaga vei cei? Vuravura kece ga, ka sega ni nodra wale ga na Jiu ko ra lako tiko. Alright, raica. Matai ni Samuela 5:7. E kato ni Kalou ni Isireli. Okay. Vosa o koya vei ira, sega ni bale ni biligi keda. Sa tukuni toka mai sa na dua, Kalou ni vuravura kece ga. Alright. Rogoca, tukuni vaqo, e kato ena kau Sitimi. Kena ibalebale o koya e rawa ni tukuni tale ga ni kato Sitimi. Nanuma na Sitimi tou sa veitalanoataka oti. Antibacterial o koya. Ira manumanu lalai dou via kana, e sega ni kau rawarawa me vakadrakositaki, me biu kina e dua na maka. Okay? Okay. E a vica na yaca e vakayagataki tiko. Ka bibi meda kila baleta ena rawa ni solia vei keda na iyaloyalo dina ni ka e veitalanoataki tiko. Au sa kaya oti, sega vei keda na gauna meda vakawasewasea valalai, e? Na ka tou tara tiko na macawa tolu qo, qo e cakava tu ga vaka me mini series. Me mini series. Mata kevaka tou vakacakulea e dua na item qo, keitou se, gauna qo tou se tiko sara beka ga mai na icabocabo ni soro. Okay, keitou vakamusuka valalai, e? Okay, tou taura mada ga na lesoni rawa ni vukei keda ena noda lako tiko. Okay. Na kato ena loma ni loqi tabu sara. Nanuma tiko na bibi ni kato. Sa tukuna na Kalou me dua na kato. Sa kila ira, kena bibi, vaka ga na bibi ni bibi na nodra raici ira me kau tiko na yago i cei? Na sui kei Josefa, me kau ki na vanua yalataki. Okay. Eda qo. Lako Yani 25 tikina e 10. Me ra cakava tale ga e dua na kato. Okay, sa na caka e dua na kato. Right. Me cava? Me ra cakava tale ga e dua na kato ena kau Sitimi. Okay. Qai cava? Ia mo botana ena koula dina, mo botana e loma e taudaku tale ga. Kena ibalebale na cava tou sa na raica eke? Na cava tou sa raica? O koya e kau Sitimi. Sa taura. Qai tukuni vaqo o koya me qai botani se koutaki tale o koya. Ena cava? Ena koula. Koutaki loma, koutaki tuba. Tou qai rai yani vaqo keitou, keitou sa raica tiko ga na koula. E vei na kau? Kau tiko i loma. Ia ke ratou lai rai mai loma ni kato, E yali tale ga na kau ya. Sa code-taki vakadua. Tou na qai raica tiko na cava na kena ibalebale. Na cava e vakaraitaka tiko na Kalou ni yalayala oqo. Sa code-taka toka na. Okay. Sega ni yaco wale ga i kea. Iko na vakaraica na code cakava toka qori o koya. Oti ya sa qai tukuni vaqo me dua na kena crown. Na rairai lasa toka e tukuni dua na crown, e? Ko na crown vata ga kedatou a raica ni a tiko mai vara cava. Teveli madrai, mai tiko tale vei. Cabocabo ni ka boi vinaka. Koya vata ga ya tukuni cakava na kato ni veiyalayalati me tiko na kena crown, batibatina, me wavolita. Ni tukuni tiko na crown, e dusia tiko na isala nei koya, se na nona itutu, o koya, koya mai vakadusi koya tiko o kato. Mikdash, Mikdash, a palace. E tiko i ke na tui. All right. Vakacakava e dua na batina e cake, me cava? Ena koula me volita. Okay, sa raica koya toka qori? Sa volita toka qori na koula. A taura vei rau na jerupi ya. Ya na crown. Sa via tukuna tiko na itikotiko. O koya koya matataki tiko qo. O koya e cava? All right. Awa, wawa. Yaca Maciu 2:2. Qo o koya e tui. Sa rauta me ratou qai lako mai na tamata vuku, ratou mai kaya ratou, e vei ko koya sa sucu me nodra cava? Tui na kai Jutia. Ka vou? Sega. Sa tukuna o koya dou cakava e dua na vale tabu. Mikdash. Era palace tale ga o koya. Ena mai tiko kina na tui. Okay. Raica na wase, Joni wase 19, tikina 14. Ena siga oqo na siga vakarau, oqo na gauna vako kina o Jisu. Sa qai lewa oti o Pailato me vako vata i cake, raica na cava? Na nomudou tui, e? Kaya vei ira o Pailato na siga, raica na nomudou tui. Ni bera ni qai tukuna vaka o koya, vakota i cake. Oqo o Jisu, na nodra tui na kai vei? Na kai Jutia. Sa tukuna rawa o koya, oqo nomudou tui. Ka vou? Sega. Sa kaya ko Jiova vua na noqu Turaga, mo tiko ena ligaqu imatau, meu vakamalumalumutaki ira mada na nomu meca mai tutu ni yavamu. Sa ra tekivu tukuna rawa tiko mai na Jiu ni o koya e lako tiko mai qo, o koya, he is no ordinary person. Or he was no ordinary person back then. Koya lako tiko mai qo, o koya e dua na royalty. Okay? Koya e dua e vakaitutu. All right. Raica na Same. Ia ko i au ga kau sa buli koya na noqu tui ena noqu ulunivanua tabu, o cei? O Saioni. Vakasama qo ni ko vakawilika, o na raica mai, Same 2, veitalanoataka tiko o koya na nona lako mai na Mesaia, na Karisito. Ena vakawilika na nomu Same. Vakatakila 19, 11 kei na 21. Iko na vakawilika mai, au sa mai musuka toka ga, tikina 12, vosota. A matana e vaka na yameyame ni buka, sa toka ena uluna na isala vakaturaga e vuqa. O cei yacana o koya? Tukuni toka mai cake, o lewe wilika 11. Au a raici lomalagi ni sa dola tu, ka raica sa dua na ose vulavula. O koya sa vodo kina sa vakatokai ko cei? Ko Dodonu ka Dina. O dina gona ya, ko tukuni tiko qori ni cava? E toka e uluna na isala vakaturaga e vuqa. Ke bala o koya e tui. O cei tale na dina? Iko raica na dina toka ya, capital D. So it's a proper noun. Ke proper noun, cava e tukuna? Rawa ni yaca ni dua na vanua, rawa ni special names, okay, tutu beka soli vua e dua, ka rawa tale ga ni yaca ni cava? Ni yaca ni tamata. So it's proper noun. Kena ibalebale tou sa raica toka qori, ko e dua na tamata yacana o Dina. O cei tale ya? O yau ga na sala, au na vu ni dina kei na vu ni cava? Bula. Bula. O cei tukuni tiko qo? Ai, o Jisu tiko ga. Okay, raica na koula vata kei na kau koya caka tiko qori. Na gauna qai laurai yani kina na kato, qai laurai yani na kato, sa yali sara tu ga na kau, na sitimi. Na ka wale ga sa laurai tiko, laurai tiko na koula. Okay. Raica na gauna sa kautaki kina na kau sitimi, i tuba, i loma, vakayagataka so vakaViti botani. E vakacava na kau, na kau tiko i loma, sa na vuki, sa na veisau o koya me sa koula, se kau tiko ga? Sa kau. O koya e kau tiko ga. Vakacava na gauna sa lako yani kina na koula me kabita na kau? Sa na veisautaki koula? Sega. Sega. E sega. Kena ibalebale iko sa na raica, 100 na pasede o kau, na kau sitimi qori, e cava? Ena sitimi tu ga vakadua, 100 na pasede. O koula? Koula. O koya na koula tu ga vakadua, tu ga koya, 100 na pasede. Sa tekivu tukuna tiko, o koya e matataki koya na kato qo. Ena mai tokara o koya e rua na ka nona lako mai. A taura, e sega ni veisautaki koya. Ni na lako mai o koya ena nona itutu vakalou, ni gauna mai lia tamata kina. O koya e 100 na pasede tiko ga e cava? 100 na pasede tiko ga e Kalou. Ka 100 na pasede tiko ga cava? E tamata. Okay, sega vakadua ni na cava? Compromise taki na itutu ya. Okay. Rogoca gona ka tukuna o Paula vei Timoci, matai ni Timoci 3:15, 16, e? Ia na ka oqo sa sega ni veiletitaki, ni sa cava? Ka levu na ka ni Kalou. Ka cava? Ka vuni tu e liu. A vunitaki tiko. Nodra qai lako mai na Isireli. E cava e caka tiko na kato? Tovolea mo ni vakawilika, e sega na noda gauna me da wasea vata ke. Na kato, e sega vakadua ni ra raica tiko na tamata ya. O ira mada ga na vo ni yavusa Livai era sega ni raica tiko vakarawarawa. O ratou ga na digitaki tiko ya, na luve i Eroni, ko ratou cakava tiko na cakacaka. Na gauna ratou vakarau toki kina, ratou lako ga mai luvata na latilati, ubi. E ratou la kena ubi na kato. Nodratou ubi sara tu ga ya, sa sega ni dua vei ira e raica. Era qai toki tiko, era sa raica tiko ga dua na isulu ka karakarawa, ka bulu. Qai tukuna vakasama qo, na ka levu na ka ni Kalou ka vuni tu e liu. Sa qai cava? Sa rairai vakatamata na cava? Na Kalou. Sa taura. Ni rairai vakatamata na Kalou, ko e vakatokai kina o Jisu na Lami ni Kalou, ka Luve ni cava? E Luve ni tamata. Na gauna e tokara kina o koya na yago ni tamata, e vakila o koya na viakana, e vakila na mosi. E tamata. 100 pasede, na tamata tiko ya, e tamata tiko ga. E na Kalou, ko sa mai tokara na yago ni tamata, ko e Kalou tiko ga, 100 na pasede. Ko sega ni compromise taki vakadua. Ko sa vakamacalataki tiko ga mai va na kato ya. Kei na koula ni tuvaki vakalou, ke ko lai wilika na Iperiu wase 1. Ko e koto tiko mai na iyaloyalo ya. Iperiu wase 2, e vakaraitaka tiko vakacaca vei keda, keda via vinakata meda biliga na noda study, kei na ituvaki vakatamata. Au sa valata oqori, e rau duidui vakadua tu ga. Rau mai sota ena dua na vanua, vua e dua na ka bula, ko sa mai tamata oqori. E cava? Ka bula vou. Ia e sega ni kauta sobu me kauta tani na rokovi kei na tabu, na cecere ni Kalou. Ko sa mai tiko vata kei keda. A taura. Kei na tiki ni tamata ko tiko ya, me rawa vei koya me semati keda na tamata vua na Kalou. Okay. Tou na qai vakaraica tiko vamalua ni tou sa tara vica na matatou ulutaga tiko matadatou. Kei na icabocabo ni bulubulu, e? Lako lai study-taka Vunau ni Soro 16, na kena vakayacori tiko keri na symmetrical design e tiko na ivola ni cava? Na ivola ni Vunau ni Soro, e? Okay. Kei na ka tou sa na raica tiko qo. Qai tukuna vaqo o koya, na kato qori. Mo cakava tale ga e dua na icabocabo ni bulubulu ena koula dina. Koya na icabocabo ni bulubulu ko dau vakatokai tiko qo na mercy seat, e? Me 2 na kiupiti kei na afa kiupiti kena balavu, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena raraba. Okay. Koya me kena isogo. Rogoca kena ivakamacala. Okay, raica na kona icabocabo ni bulubulu qori, ko qori qai dau mai vakamiraki kina na dra. Qai kuretaki kina na dra, ko qai dabe tiko na buturara toka qori, kedrau maliwa na jerupi, ko qori vakatokai tiko me icabocabo ni bulubulu, na mercy seat. Ena gauna ya, e dabe tiko kina na dra ya. Okay? Dabe tiko ga vakadua i kea. Okay. Tou na qai vakaraica vamalua. Ia na icabocabo ni bulubulu mo vakataqara ki dela ni kato ni vunau ena tikina tabu sara. Raica, o koya vaka me kena isogo. Koya na dreta mai na kena isogo, koya dabe yaco tiko qori. Me cabocabo ni bulubulu na mercy seat. E toka i rukuna na ivunau ni Kalou. Okay. Tou vakaraica, raica na Roma wase 3, e? A biu toka ni qo 25. O koya sa lesia na Kalou me ibulubulu vei ira era sa cava? Vakabauta. Ena nona dra me vakatakila na nona ivalavala dodonu, ni sa sega ni sauma Na ivalavala ca sa cava? Sa caka oti. Ka ni sa vosota na cava? Na Kalou. Vaemeni lo ga, e? Vaemeni lo toka. Sa taura. Na itabotabo ni bulubulu vei ira sa vakabauta ena nona dra, ko dou ka, ko vakabitou raica tiko mai na kena itaba, e? Vakamiraki toka kina. Tukutuku vinaka, sega ni sauma na ivalavala ca sa cava? Sa caka oti, ni sa vosota na cava? Na Kalou. Ke rogoca. Levu vei keda tiko qo, mai na noda gauna ni bula sa oti, so beka na ka eda vakacalakataka. Sega ni dua na, we just don't have the chance to make it right. Sega ni soli vei keda e dua na gauna me rawa ni da vakadodonutaka kina. So beka da nanuma me da vakadodonutaka kina, da sa sega ni sota tu qo. Se so da nanuma me vakadodonutaka kina so na malumalumu sa sega ni rawa ni ra sa mate o ira ya. Ke vakacegu na lomamu, ke so na ora tu, tou na sega. Ena vuku ni dra ya e via tukuna kina na Kalou ni sa na vosota kina o koya me sega ni sauma na ivalavala ca sa caka oti, ni sa vosota na Kalou. A rauta me tukuna na iVola Tabu na gauna ni lialia sa cava? Sa vosota na Kalou. Okay. Sa tu ga e cake ko i rau na jerupi vakaiukuuku, sa vakaruruga na icabocabo ni bulubulu. Ia ka sa dredre edaidai me tukuni yadua na veika oqo. Kena cava tou sa vakaraica tiko? Okay. Raica na Roma wase 3 tou wilika tiko mai qori. Okay, na vosa ko vakadewataki tiko mai. Vosota ke o lesu tale vata. Okay. Okay. Na vosa ko tukuni tiko qori, na bulubulu vei ira sa vakabauta vata kei na cabocabo ni bulubulu. Ena kena vosa vakavalagi, ke vakasova e Vola Tabu vakavalagi, ko na raica e duidui tiko na vosa vakayagataki. Okay? Propitiation sa na qo, propitiation sa na qo, sa na qo na mercy. A taura, o rau ruarua qo, o rau vakadewataki ena dua ga na vosa. A taura, vosota, e karakarawa tiko ya, kena vosa dina ko toka mai sa na dua. Bulubulu vei ira sa vakabauta, ke ko raica na kena ka vavalagi. E? Ka vaviti na mercy sa na qo. Okay. Ke ko na lako mai, propitiation qo, vata kei na cava? Na mercy sa na qo. O rau ruarua qo, rau vakadewataki ga mai na dua na vosa. Kena gauna rau vakadewa kina vakavalagi, dua e vakayagataka na mercy, na Iperiu, Roma vakayagataka na cava? Propitiation ya. Okay, rau vakadewataki na dua ga na vosa. Vosa ya na hilasterion. Ko na hilasterion gona qori, kila na cava qori? Ko gona qori na mercy seat. Ni vosa na hilasterion, ko e tukuna tiko koya na mercy seat, na icabocabo ni bulubulu. E vosa na ko qo e vakayagataka ruarua na tiki ni Vola Tabu qo. Ke babale tukuna tiko vei keda ni ka yaco i sana qo vata kei ko yaco i sana qo, e dua tiko ga na vosa. A taura, na ivalavala ca ko e cava? Sa caka oti, sa sega ni rawa ni o qai vakadodonutaka, sa solia vei iko na vakacegu na Kalou kei na inuinui ke. Na gauna ga iko change in mindset, mo sa ciqoma ena vakabauta. Tukuna koya cava? Sa vosota na Kalou, sa na sega ni sauma na ivalavala ca, sa cava? Sa caka oti. Ko so na gauna da na dabe toka, na ora tiko na lomamu. E? Vakasama. O, na cecere ni loloma ni Kalou. Tou na vakaraici ke. Ke keda tou nanuma ni sa yaloyalo ni loloma, na grace tou kauta tiko mai ya, ko tou sa raica oti mai, na mercy. Se bera qo, waraka mo raica i loma. Waraka mo qai raica i loma. Okay, Iperiu wase 4, qai lai wilika, e? Sa dua na noda bete levu. Cava cakava tiko na noda bete levu? Oops, sorry. Okay, na noda bete levu. Ei. Okay, sa dua na noda bete levu, o koya sa curu ki lomalagi, o Jisu na Luve ni Kalou. Tou taura matua na noda cava? Na noda lotu. Ni sa sega ni noda bete levu ko koya sa sega ni lomani keda rawa, ni da sa malumalumu. Ia sa dau veretaki vakatautauvata ena ka kece ga ko koya. A rogoca, mai veretaki vakatautauvata, baleta na bula vakatamata ko tokara koya. Sa rogoca, 100% tamata. Me vaka ga iko raica tiko ena kato, ko matataki koya tiko mai, dusi koya, 100% kausitimi. Ni koutaki ena koula, 100% koula. E koula dina, pure gold. E sega ni veisautaka na kau, e kau tiko. Okay, koya na gone vakatovolei, vakila sara ga koya na ka tou vakila. Okay? Ia e sega ga na nona cala. Ena vuku ni ka oqori, tou cava? Toro doudou ki na itikotiko vakaturaga loloma. Na cava na itikotiko vakaturaga loloma oqo? Qo gona na mercy seat, ko matataki tiko na dela ni kato. E tukuni vaqo, na cava lai yaco i kea? Meda vinakati kina, meda lomani tale ga, ka vukei ena gauna e yaga kina. Na gauna cava e yaga kina? Na gauna dau siro mai kina na Kalou, me siro mai o koya na kedrau tadrua, na rarama, na Shekinah glory qo. Siro mai o koya na kedrau tadrua na jerupi ko rau toka ya. Kila na cava e yaco? Ke sa siro mai kea na Kalou, ya na itikotiko vakaturaga. E dodonu me sa na vakatulewa i kea na Kalou ena vuku ni tamata ivalavala ca ko e toro tiko mai qo. Sa raica na Kalou sa toro tiko mai na tamata ivalavala ca, me sa torovi koya. Siro mai kea na Kalou, tukuna vaqo, nomudou ivalavala ca e tawasei kemudou mai vua na Kalou. E isau ni valavala ca na cava? Na mate. Ia na gauna qai siro mai kina kea na Kalou, kila cava raica kea o koya? Sa raica kea o koya na toka kea e dua na veiyalayalati. Ko na veiyalayalati makawa tou raica tiko na were mai na loma ni loqi tabu qo, loqi tabu sara. Kei na veiyalayalati vou tou mai raica. Dusi kece tiko mai na nona mai mate na Lami ni Kalou. Na Lami qo na nona dra ko dou lai biu tiko loma ni loqi tabu sara ena dela ni cabocabo ni bulubulu, na mercy seat. Sa dusi tiko mai o koya kei na nona mai mate na Lami ni Kalou. Okay? Ko ira kece qo, ko vaka tou sa tara oti tiko mai, ko e hupodeigma, example. Ko e skia, e shadow ni ka dina ko ena lako mai. Ko e tupos, na pattern. Kedatou vakaraica tiko mai na siga ya, rawa tale ga ni cava? Illustration. Se vagataka na vosa vakatakarakara, ia vakadewataki mai na illustration. Illustration ya vakadewa mai na vosa parabole. Ko na vosa ko kena ibalebale na parable. Vakadewataki vakavalagi me parable. E vakatautauvatana tiko kei na dua tale na ka ko tiko e liu. Kei na dra ni veiyalayalati makawa na Lami qori. Okay, tou lako mai na dra, ko qori ko dou biu toka dela ni kato. Kila na ka dau yaco? Dodonu qai siro ga mai na Kalou, na nona iserau me yaco i kea, kedrau maliwa na jerupi, vude toka koya. Sa dodonu me vakatauca koya na idabedabe ga ni mercy seat qo. Qo na idabedabe tale ga ni veilewai, na vakatulewa. Me tau kina na itotogi, me tauci mai kina na itotogi. Na cava na vuna qai sega ni tauci kina na itotogi ni siro mai na Kalou? Ni sau ni valavala ca na mate. Nona siro mai kea o koya, na cava e raica? Sa raica o koya na cava? Na dra. Koya sa dusi rawa tiko e liu. Nona raica ga o koya, sa vuki kina na itutu ni veilewai qo, me sa mercy seat. Sa idabedabe ka itikotiko vakaturaga loloma. Ko tou wilika mai yani, tukuna tiko o Paula. Sa vuki kina na idabedabe qo me mercy seat. Rogoca. E sega ni mercy seat baleta ni mercy seat ga. E mercy ga baleta ni qai yaco mai kea na iserau ni Kalou me vakarau mai vosa o koya, sa laurai na dra. Ni sa dabe toka ena idabedabe ni cabocabo ni bulubulu, na mercy seat. Tou sa taura. E a na vuna e suka kina na cudru qo. E saumi vakadodonu na ivalavala ca. Baleta ni yaco mai na vanua ya, serau ga mai, gauna ga e cila kina na iserau ni Kalou, sa raica sara ga o koya na ka dabe toka ena mercy seat. Na dra, koya sa dusi rawa tiko mai liu kei na dra ni veiyalayalati. Okay, iko na raica na Maciu 26:28. Sa qai taura na bilo ko koya, ni sa vakavinavinaka oti, sa solia vei ira ka kaya, dou gunu kece kina. Oqo na noqu dra ni veiyalayalati. Ni veiyalayalati vou, sa liviraki ena vukudra e lewe vuqa, me bokoci na cava? Me bokoci na ivalavala ca. Raica na dra ni Lami koya mate tiko mai ya. Ke koya lai yaco sara koya na loqi tabu sara. Na gauna me via vakatauci kina na lewa, turaga na lewa dodonu na Kalou. Sau ni valavala ca na mate. Ni yaco mai kea, sa toka kea e dua na dautataro. Dautataro toka kea na dra ena siga ya. Sa raica, e lalo qori siga ya lalo vou. Raica Jeremaia. Sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na cakava kina kei na mataqali nei Isireli kei na mataqali nei Juta e dua na veiyalayalati. Ko na veiyalayalati vou. Na veiyalayalati ko tukuni tiko qo, rogoca. So sa qai dau kaya tiko vaqo, baleta ni Vola Tabu, veiyalayalati makawa, veiyalayalati vou. Oi, baleta qori na cava? Na ivunau. Ivunau me kani, rogoca, na veiyalayalati tukuni tiko qori na berit. Ni lako mai na vosa berit, tukuni vaqo ko e akat. Na veiyalayalati makawa, akat. Tauri na kena dra, biu tiko mata ni katuba. Nona isema na tamata, vei iratou na Isireli, o ratou me ratou cakava tiko e dua na cava? Na nodra cilivi tiko na gone tagane. Kai tani via curu mai, cilivi, a cut. Ni qai yaco mai ke, sa tukuna o koya na cut lako qo, e dua na ultimate cut, sa na qai mai caka vakadua. Koya sa na qai mai ologa kece vakadua na cut qo. O cei ya? O Jisu, ko sa dusi tiko mai na lami ko ra musuka na domodra. Koya sa qai mai mate koya na delana mai vei? Mai Kalivari, mai na kauveilatai. Sa qai yaco ke na cut. Koya noda kece na lewai vuravura. Se lako mai na gauna ya, se tarai kedatou tiko ga nikua. Na veiyalayalati ko tukuni tiko qori na Maciu, lako mai o koya na vosa diatheke. Kautaka tale ga na Iperiu wase 8. E yaco na gauna na cakava dua na veiyalayalati. Kautaka na Jeremaia. Ena vosa vaKirisi e vakayagataki na diatheke. Diatheke, via tukuna vaqo o koya. Vaka ni dua sa vakarau mate, sa qai sainitaka tu o koya na nona will me volai vei cei. Okay, tukuni tiko na vakasama qo. Na will. Okay? Nona na Kalou sa na vakarau solia vei cei. Na gauna sa na mai mate kina. Bulu tucake sa na yali eke e so na tamata se dua na tamata. Dodonu me maroroya o koya na will qo. Na taura, na will kedatou na qai veitalanoa tiko kina. Na nona iyau o koya. E tukuni tiko na yaca ni kato, na kato ni Kalou. E tiko i loma na nona iyau. Koya na iyau ya, ni sa na yali eke, koya lako mai qo. E so me ra na nuitaki, me ra maroroya tiko na iyau ya. Diatheke. Kena vakadewataki na will. Au nuitaka ni sa na rawa ni dou ciqoma rawa na vakasama ya. Okay? Ya na vuna kedatou na qai lako mai na nodatou study macawa mai qo, tou sa qai raica. Na will, ko na will qo, diatheke. Ni sa nuitaka na Kalou, e so me lai maroroi vua, me ra maroroi tiko. Ka ko sa qai tukuna kina na, au sa tukuna rawa toka mada ga Iperiu, e? Au na tugana noqu ivunau ki na cava? Lomamudou. A taura, au vola tale ga. Ko na ka tiko loma ni kato ya. Okay, na gauna tou na mai apply-taka kina vei kedatou, iko na raica kina ni sa duatani na ka iko na raica tiko. Sa na serau cake. Okay, sa qai tukuna o Jisu vei iratou, raica, au na sega ni gunuva tale. E? Au na sega ni gunuva e muri na vua ni vaini oqo ka malua, me yaco mada na siga kau na gunuva vou kina kei kemudou ena matanitu ni Tamaqu. Tou kila yaloyalo ni cava oqo? O, oqo dua na yaloyalo rairai vinaka, rairai vinaka. Au diva me levu vei keda me raica rawa, e? Ke kila na cava tou raica kina? Vei kedatou, o ratou na qai lai gunu vakadua tale vei? E lomalagi. E rogoca. Qori na vosa ni vakawati. Na nodra culture o ira, qori na vosa ni vakawati. Ke tukuni vaqo, okay, mai, tou sa gunu. Na gauna ni veimusumusuki. Na gauna laveta kina na bilo, ratou sa kila kece na tiko loma ni vale. Ena sega ni dua vei keda na mai gunu tale vata kei na tagane vakawati ko mai caka kina na veimusumusuki qo. Me yacova sara ga na siga ni vakamau. Ko tou tukuna sa qai lako mai na tagane sa qai vakawati. O ratou na yalewa, lima na yalewa vuku, lima na yalewa lialia. Okay, baleta ko na gunu ko e caka na gauna ni engagement, na gauna ni veimusumusuki ya. Na gunu era se gunuva ga i kea, era na sega ni gunuva tale, era na qai mai gunuva tale ena siga ni vakamau. Ni tukuna tiko o Jisu, au na sega ni gunuva tale vata kei kemudou i muri. Me yacova na gauna tou na qai gunuva kina na matanitu ni Tamaqu. Sa tukuna tiko o koya vei Simi, Simi, vakaukauwa mo yaco yani ena siga ni vakamau ya. Koya tukuna tiko na vola ni Vakatakila, ena qai vakayacori kina na kana vata ni vakawati ni cava? Ni Lami. Me qai lai laugunuvi tale kina na isema ni bilo ka a gunuvi ena bogi a vakarau cava? Soli yani kina o koya. A dou taura, e? Okay. E na isema ni ka iko vakaraica tiko. Me vaka tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, au kila au sa vakamacalataka oti beka, e? Pita, Pita, tukuna o Pita. E? Sega, sega, ai, kua ni, okay, uluqu kece, sega Pita, sega. Iko sa sila oti vuluvulu ga. E? Ko tou raica tiko kina ni tukuna vaqo o koya, kevaka au sega ni vua ena yavamu Pita, then you have no part in me. O iko sega ni rawa ni vakaitavi ena noqu cakacaka. A raica. Okay, baleta sa tukuna o koya, au na sega ni gunuva tale kea vata kei kemudou. Me yacova na gauna tou na yaco kina matanitu ni Tamaqu. Ya na vuna na qai lai tini vola. So, dua beka na mic on tiko, e? Lesu tale tiko mai vua na rorogo, dou vosoti au. Okay, ya na vuna ni tou qai raica tiko na iyaloyalo ni kena mai cava, e tukuni tiko vaqo, vaka na gone yalewa sa uku me lako vua na cava? O tina. Lako mai na Lami, mai kauta na cava? Claim taka na watina. Baleta gona sa tukuna oti tiko mai o koya, au ratou na sega ni gunuva tale i ke. Tou na qai lai gunuva i kea. Kedatou vaka me tou raica tiko ga, o, oqo e dua vakayakavi ni Turaga. Ia na culture vosa tiko kina o koya vei ira, qo na term ni vakawati. Na qai lai caka tale na gunu ena gauna sa na caka kina na vakamau, me vakamau kina na lami. Ko sa mai cakava qo na engagement vata kei na watina kei na matanitu ni Kalou. Koya ko tukuni tiko kina na noda sa sureti tiko ki na cava? Ki na kana vata ni vakawati ni Lami. Na engagement sa caka oti i vuravura. Na bilo koya e lavea koya. A cava Ben Matairavula, via lako? Sa via vakalevu. Io. E vakacava, sa yaga na dra, ko toka na dela ni cabocabo ni bulubulu. Sa siro mai na Kalou me taucaki o koya. Ben, nikua sa mate. Sau ni nomu ivalavala ca, nikua mate. Qai siro mai na Kalou me qai mai dabe o koya na vanua ya. Qai cilava na iserau na Sekaina qo. Cava sa raica o koya? Na dra sa tu qo. Sa vuki kina na idabedabe ya me sa cava? E cabocabo ni bulubulu. Me message it. Sa tasere sara ga i ke o yau, sa na sega ni saumi na cava? Na noqu ivalavala ca. Sa na sega ni sauma na Kalou na ivalavala ca sa cava? Sa caka oti. Koya na sega ni sauma na ivalavala ca sa caka oti. Qai tukuna o koya, ia qarauni iko ga vei koya tiko i liu. Ko iko sa cakava oti, sa vosoti. Ia qarauna, kua ni cakava tale e dua e matamu i liu ya. A taura? Emeni. E sigi, emeni. Rogoca ka tukuna o koya. Sega ni sauma na ivalavala ca sa caka oti. E sega ni solia kina o koya na laiseni me caka na ivalavala ca i vei? I liu. O koya e vosota, koya sa caka oti. Se cava na kena boi ca, kena vakasisila, koya sa vosota. E sega ni laiseni me vakatovolei kina e dua toka e liu, Rokokoli. Au sa na veimatatataki, e? Okay, a na vuna a qai tukuna tiko kina vaqo o koya. Au lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Au na lesu tale mai meu mai kauti kemudou. Rogoca, ni vakarautaki e dua na tikina ena nodratou culture. E vaqo. Sa kerekere o Saki vei Nacani. Nacani. O, okay, sa donu, tukuna Nacani. Okay, wawa, keitou sa na. Na gauna e vakarautaki e dua na tikina nei Saki me lai tiko vei Nacani. Au raici Saki sa marau sara ga Nacani. Sa tukuna o koya, iko sa lai marau yani nona vale. Okay. Okay. Kila na cava dou caka? E sega ni o Nacani taudua ga na vakarautaka vaqo. Okay, lako mai, mai davo toka na rumu qo, kedatou, e? Ai, e lala tiko ga levu qo, na loma ni vale, na cava soti. E sega, sega. Nodratou culture sega ni koya. Ni tukuna o koya, au lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou, na lesu tale mai. Kena ibalebale, o koya sega ni tukuna o koya, lako mai. Mai rumu vata, vata kei neitou ka qo, e lala, o koya e rumu levu, o koya taudua ga tiko kina. Sega, nodratou culture. Lako o koya me lai vakarautaka e dua na separate room. Me nei koya, koya na sureti me lako yani. Ia na gauna e vakarautaki kina na rumu ya, e sega ni vakarautaka wale ga o koya, koya e vakacakava na veisureti. Na matavuvale kece sara ga era na vakaitavi ena kena vakarautaki e dua na tikina me lai maroroi kina o cei? O Saki. Ia na gauna sa na set kina na vale, sa vakarautaki oti, o ratou sega ni vaka qo, okay, Saki, lako mai. A raica? Ko qo ni da vakaraica, ko na vaka sa mate na tamata, lako cake na yalona. Tou vakaraica na iVola Tabu. Levu na evidence tu kina e vakacala sara tu mada ga na vakasama. Tukuna o koya, au na lako tale mai kauti kemudou. Okay, baleta na cava? O Saki sega ni vaka mai qo. Okay, Saki mai, sa ready qo, lako mai. Sega. O ira kece sara ga na lewe ni vale. Sega ni o Nacani taudua ga e lako. O ira kece na lewe ni vale ena lala vakadua na itikotiko ya, mera lakovi Saki ena vanua e tiko mai kina o Saki, mera lai kauti Saki mai ki na tikina nei Saki. Era vakarautaka o ira me nei Saki ga. Sega ni share-taka o koya na rumu ya vata kei na dua tale. Ya na ka e cakava na Kalou, tukuna o koya, au na vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Keu sa vakarautaka, au na lesu mai. Lomalagi taucoko e vakaitavi ena kena vakarautaki na nomu tikina. Ya na vuna e tukuna kina na iVola Tabu, na wilika na ivola ni Vakatakila, ena vakanomodi o lomalagi. E lala sara ga o lomalagi ni ra lako mai na lewe i lomalagi ko ra vakaitavi tiko ena kena vakarautaki e dua na nomu tikina, me ra lako mai, me ra mai veikau. Ya na vuna e tukuni ena lala kina o lomalagi. Ni o lomalagi kece vakaitavi ena kena vakarautaki na nomu tikina. Me tukuna vei kedaru na nomu special, na kemu talei. E sega ni sorovi iko vakararawa kina na Kalou. Kena iyaloyalo tou raica. Nikua mate, nikua Saki. Sau ni nomu ivalavala ca, daru sota, sa siro mai o koya. Yaco sara ga mai na cabo ni dabedabe ya, me mai dabe kina o koya me vakatauca na lewa. Turaga ni lewa dodonu. Sau ni valavala ca na mate. A cava sa toka i kea? Na dra. Na dra ni veiyalayalati. Taco ga me raica ga na dra. O sa bula. Nomu ivalavala ca na veisiga sa oti, Saki, sa boko i ke. E sega ni solia vei iko, Saki, mo vakaveitalia ni mataka. Fair, e? Fair na Kalou? Mani. Fair na Kalou kea. Fair na Kalou. Se dua vei keda qo ni tu beka kamunaga me lesu tale na gauna ni nona se gone, me vakadodonutaka na leqa yaco mai. Dua ni lako. Eda se, o sa da sega ni vakila na so na tamata lasutaka, so na tamata lawakitaka, dabu iratou qo. E ni yacova mai na iVola Tabu. E fair i kea o koya ena vuku ni dra ya. Tukuna o koya, na ivalavala ca sa caka oti sa boko. Qarauni iko ga ni kalawa ko tiko matamu. Sega ni laiseni. Au raica o Anikiti sa na via oti beka na tava tukituki ni utona. Solia dua na vakacegu, vinaka vakalevu na Kalou. Okay, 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 awa. Au ko sa via, voleka sara mo tukuna, Laveleni ko sa via kana. Vaka tale tou tiko mai koronivuli qo, e? Okay. Qori na ka sa qai laurai. Sa na qai vakaraica, ena mercy seat, e toka kina na dra. Ko na kena ivakatakarakara. Ia na kena ka dina, o cei sa na lai dabe toka na mercy seat? O koya ga na Brit, na cat, na cat, o Jisu. Sa dabe sara toka ga i kea o koya. I ke laurai toka kina na dra. Ia na, mai lomalagi na vanua sa lai dabe kina na koya. Sa dabe sara toka ga kina o cei? O koya ga e cat, me vakaraitaka o koya na nona dra. A taura? Sa via rau saumi na noqu ivalavala ca, tukuna o koya, Tamaqu, na noqu dra, noqu dra. E? O Navi sa ciqomi au. Me vosoti o koya me sereki na ivalavala ca sa caka oti. Me solia ga vei Navi na vakanananu kei na veivakananumi. Au sa sereki qo, qarauna ko toka e liu. Nanuma na ka tukuna o koya vua na yalewa dautagane, yarataki me lauviri. Au sega tale ga ni lewai iko mo cudruvi. Mo lako ka cava? Kakua ni valavala ca tale. Nomu past sa cover-taki, has been covered. Ena nona dra. Sega na penance, me vaka qo na ivalavala ca se bera ni caka sa cava? Sa caka rogo kina vakatutusa, e? Orait, orait. Okay, tou raica qori na iyaloyalo, tou se bera ni sirova tiko na loma ni kato. Tou se bera ni sirova na loma ni kato. Okay. E dua na itukutuku tale e tiko vua na ka qo, kila au se macala tou sa kalawaca beka mai. Okay, na jerupi ko ratou tiko qo. Okay, qo tou vakarau kina na jerupi. O rau na jerupi ko rau yadrava tiko qo. Okay, au sa na taro yani. E bau dua e yadrava rawa e dua na vakasama ni tou tukuna vaqo, rau na jerupi ko rau yadrava tu na cabocabo ni bulubulu. Okay, scan vakatotolo nomu vakasama. Scan-taka na iVola Tabu. E dua na vanua iko rogoca kina ni na rua na jerupi rau yadra tiko. Were-i-Teni. Were-i-Teni. Sa lesu tale qo na Were-i-Teni. Qo na iyaloyalo ga ni Were-i-Teni na gauna e sogo kina na matamata me rau kakua ni curu lesu i loma na vanua ena taubale mai kina na Kalou. Sa lati kea na tamata. Na iyaloyalo ya. Nanuma me na nona vakamatea na Kalou na Lami ni mata ni gauna, a mate mai vei? Taudaku ni koro se loma ni koro? Loma ni koro. E a mate mai loma ni koro. O rau a vakaisulu mai loma ni koro ni bera ni rau curu i tuba. Na dra koya e kavataki rau, koya e cegu kina na Kalou me sauma vakadodonu na nodrau mate, na nodrau cala. E dave mai na loma ni koro. O rau qai curu i tuba o rau, sa rau vakaisulu mai, na dra dave i loma. Agilosi drau tiko i ke. Ena sega ni rawa vua na tamata me curu lesu tale i loma. Rau yadrava tiko. Ke sa mai raici kei iko na mini Eden. Vakatakarakara ya sa toka qo. E dua wale ga na access e curuma lesu kina na tamata. Na cava? Na dra ko tiko mai loma. Me mai vakatakilai na kena ka dina. Me dolava kina o koya, me mai mate tale o koya ena dua na kau, me isosomi ni vunikau. Vako lesu kina na luvena me isosomi ni vuanikau koya a beti mai na loma ni koro. Me rawa vua na Kalou me dolava kina o koya na matamata koya a sogota o koya, ko rau yadrava tiko na jerupi. Amen. A mini Eden keitou sa raica tale qo na loma ni koro. Vosota, e mini series tale ga. So I just don't have the time me tou vasereka kece kina. Ena vakasama qo, qori ka, kevaka keitou sega ni kila kece, iko mo kila ga. Okay, qo na iyaloyalo ni loloma ni Kalou vei au. Okay? A dodonu me rau a sa mate o rau. Loma ni were. Baleta ni dua e bole me dave nona dra. Iyaloyalo ya sa takosotaki tiko mai qo. Au nanuma sara gauna dau vunau toka kina vei iratou na wekadatou na Pentecostal, e vitu na Siga Tabu. Au sa lai tiko vata kei iratou dau. O, sega. Ke ko sega ni o matau na dau vunau, na vuka au Vuka tale e lovu ni dua e cici wavoki tu na mututu ni vunau, e. Dua mai kaila. Au qai dau kauta sobu mai, au sega ni dau via lai duri mai na tutu ni vunau i cake. A sa qai kaya vei iratou, okay, au via toso ga mai ra, meu volekati kemudou, e. So na gauna ni sa cici mai dua ya, au sa tu sara tu ga mai ra. Koya e cici mai ya, e cici mai wavokiti au mada ga vata na lade. Hooray! Emeni! Noqu! E ca koya au tukuna tiko, noqu! Tukuna o koya, nona! Io, kedatou, emeni! Nei Simi, vinaka vakalevu turaga. Vinaka vakalevu sara toka o Simi qori, dabe toka mai Wainikiti. Nodrau na itukutuku ya. E? Emeni! Vei o Nacani, vei o Nacani, tiko o koya. O nona, vinaka vakalevu turaga, rau tiko vinaka. Oi. Kua ni va emeni ni nona tale e dua. Va emeni ni cava? Ni nomu. Ke sega ni nomu, kua ni rogo dua na emeni valenilotu. So na emeni vosota, e? Emeni veivakaisini, e? Kaukauwa ni nomu vosa. Emeni! Ei, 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 ei. Ko dou tukuna, shh. O nomu kaila vaka na emeni qori, a nomu. Se o kaila vakaicake me rogoca koya. Rau sota. Kua. Vaka emeni. Rogo ga nomu emeni, so na gauna. Ke sega mada ga ni rogo na emeni, sega ni dua na voqa me vakaleleci mai kina. Sega ni dua na itautau ni vosa. Okay? Me vakamacalataka mai na bibi ni veika iko sotava. Ke sega mada ga ni dua na vosa e rogoci, dua na rorogo me vakaleleci mai kina na vakavinavinaka ni lomamu. Ia qori se domo rogo levu tiko ga, e rogoca rawa na Kalou. Vakacuva wale ga na ulumu ka emeni. E lomamu i loma. Vinaka vakalevu turaga. Noqu na tukutuku ya. Vinaka vakalevu ni bula balavu me yacova nikua. Ni vosa kina vei au mo ni sivi kei au. Emeni. Na cava na vuna me dua na tamani kaila levu, e? Emeni! Sa ki qo Ben qo, vinakata solia sara qo dua na udolu, tai 10 tale udolu me cava, me ubia kina ilavo mai Labasa. Tou soli soqosoqo lotu Okaladi, solia ga qo dua na 10 na dola. Emeni! E? Kaila tu i cake o ratou, o ratou ra solia beka na via 500 nomudou soli Okaladi. Ko na emeni ya, e? Emeni, sega ni emeni baleta ni nomu, e ni veivakanini sa na qo. Koya yaco kina dua na veivacu, dua na vailotu, dua na gauna. Emeni, sa qai rai tiko i muri, e? Emeni, rai muri, sa rai toka, toka mai muri, oi. Emeni, rai tiko ga ni liu. Kila kemudou na kila tiko ni talanoa ya. E dua na emeni a qai rai vuki mai, sa sotavi koya dua na cava? A sotavi koya dua na ivacu, ra qai tu. Ra qai sorova dua na mataveivacu. Lutu na kava koya dau sogo tiko vailotu. Qai dua gauna sara ga e taubi tu kina na uca. Ra sega vakadua ni vakila na tu wavoki kea. Ni dua na mataveivacu levu e a caka tiko e loma ni vailotu. Baleta gona na kaukauwa ni vakaemeni. Sega ni vakaemeni ni nona. E vakaemeni. Me tukuna tiko ka rauti kemudou. Dou sa qai rogoca? Sa qai rogoca? Matamu. E? Vaka ga ratou cakava tiko na gone. Cava qo, in your face, in your face. Sega, kua, yalovinaka. Ni o raica na mercy seat, vakaemenitaka na loloma ni sotavi iko na Kalou. Ka vosota o koya na malumalumu, na boica, na druka, na yaluma. Draka cece na sulusulu kai ni bula qori ni veigauna sa oti. Ka na we ni yavamu, ka lako mai ya, iko sa sega rawa ni buluta rawa, so iko sa sega ni nanuma. E tukuna vei iko na Kalou, ka sa buluta, sa bonata mo koya. Nomu leqa wale ga mo qarauna na we ni yavamu, iko na vakarau cakava qori ko tiko matamu. Au se vakararai tiko ga mo raica me dua me cici wavoki, levu na vakavinavinaka. Sega ni dua me cici wavoki. Okay, raica jerupi qori, raica kena ka, ko na jerupi ko e tu kina, cabocabo ni bulubulu. Rogoca, e sega ni sema. A taura? Cakava e rua na jerupi koula, na kena koula sa lautuki, me tu ena muana ruarua ni cabocabo ni bulubulu. Ia mo cakava e dua na jerupi me tu i vei? Ena dua na muana, kei na jerupi kadua ena na muana kadua. Ia na uma cava? Taucoko me caka kina. Kena ibalebale vica na uma? Vica na uma me caka kina? Dua ga. E dua ga na uma koula e tuki kina na jerupi vata kei na cava? Na cabocabo ni bulubulu. E sega ni cava? E sega ni sema, e sema, e sega ni sema. E sega ni caka tani mai na jerupi qo, caka tani o ka qo, rau qai mai dabe. Na cava e tukuna vei kedatou? Mai na itikotiko vakaturaga ko e matataki tiko kina na cabocabo ni bulubulu, na mercy seat qo. There is oneness. E tiko mai kea. Dua ga na plan nei lomalagi e tiko oqo. Me vakabulai na tamata. Ena gaunisala ga e vakabulai kina na tamata. There is no other way. E siro ga mo Jisu me mai mate. Na nona dra ya, koya na sereki kedaru. Koya e cegu kina na liga, ko vakarau dodonu vei kedaru. Okay. Ai ko na qai raica toka me tarava oti tu sa lako tiko. Sa tu ga eke na iboi, e cake ko i rau na jerupi, sa cava? Sa vakaiukuuku, e? Okay, dodonu mo sa marautaka tiko na gauna qo, na vakasama ya. Na iukuuku ya. Ko cei sa rawai vuravura, o koya duadua ga sa vakadinata ni sa cava? Luve ni Kalou ko Jisu. O koya oqo sa lako mai kei na wai kei na dra. O Jisu Karisito, sa sega kei na wai wale ga, ia kei na wai kei na dra tale ga, sa i koya na Yalo Tabu sa vakadinadina ni sa vu ni dina na Yalo Tabu. A taura, e lalo vata qo iko na raica ni yaco mai vei, yaco mai Ijipita. Na gauna boro kina na dra i katuba. Ia na dra ena kemudou ivakatakilakila ena veivale dou sa tiko kina. Niu sa raica na dra, au na qai lako siviti kemudou. Rogoca, na iyaloyalo vata sara ga qori kedatou raica qo ena mercy seat. Na gauna e raica kina na dra na Kalou, qai lako sivita o koya na bula qori. Gauna ga raica kina o koya na dra ni sa kabi toka vei iko, ena vakabauta, e lako sivita sara ga kina o koya na mata ni katuba ni bula qori. E sega ni tara kina o koya na bula. Ka levu vei keda eda mai maroroi tiko nikua. Nanuma, mercy seat ga qori sa toka sara ga i ra qori na ivunau e 10. Ko so vei keda dou mai kaya tiko meda bulataka na ivunau e 10. O cei tukuna? You can't. Unless iko kila na steps iko tara tiko mai iko. Okay. Tou na qai raica na gaunisala cava iko na muria. E kila, ko so na gauna so vei keda sa dau kauta tu ga mai na yalolailai. Sa tukuna ga, au sa sega ni rawa. Okay. Kei sa qai lesi rau na jerupi o koya, ka tiko mai na were ko Iteni, ena yasana ki vei? Na tu i cake. Kei na yameyame ni buka waqa, e vaka na iseleiwau sa veigoleyaki tiko me vakatawa na sala. Ki na cava? Ki na kau ni bula. A taura? Kedatou na gaunisala tou lakova tiko e loma ni vale tabu, e tekivu tale tiko mai vei? Mai na tu i cake, e? Tou sa tiko vakamurimuri, tou sa curuma lesu tale tiko na gaunisala ki na matamata e loma ni koro. Okay. Au sa nuitaka na tiki ni gauna oqo, kerea me tou sa na cegu toka i kea. Me tou na cegu, me cava na gauna tou na qai mai tomana kina ni mataka. Kevaka e dua na ka iko na kauta vata kei iko nikua, au na vinakata mo raica na vakasama oqo. Kedatou sa mai toka sara ga oqo i vei? Tou sa kabi sara ga mai oqo kedatou vua na iserau ni Kalou, na Sakaina oqo. Baleta ni toso vata tiko mai kei na bula druka kei na yaluma ni tamata. We're still covered by the blood. Koya lako tiko mai ya. Nanuma na gauna dau caka kina na solevu ni veibuluti, the Day of Atonement. Nanuma e sega ni vakadua ni boko na icabocabo ni soro mai tuba. E waqa tiko ga. Kedatou sa raica tiko mai na bogi. Waqa tiko ga, tiko, tiko ga. Continuously, waqa tiko ga. Ke tukuna vei au na noqu sa toro mai vua na Kalou, meu qarauna o yau na ka ra dau kaya tiko eso. Koya mo dou qai vinaka sara. Me ra nanumi ira me ra sa perfect. Rogoca. That won't happen. That won't happen. Au kila ni so vei dabe tiko oqo vei kedatou nikua rawa ni dau gusugusuna ena dua na gauna ni perfect. A taura? Rawa ni gusugusu. In deep within, lomadratou i loma, ratou kila ni vuqa na gauna a sega dina ga ni yaco. Kena dramataki wale tu ga i vei? I tuba. Na cava e yaco tiko qo? Na vosa ya, na me perfect na tamata, ko mo dou qai vinaka sara. Ya na vosa ni teitei ni dua na were. Ena kena taura na gauna me matua tiko vakamalua na cava? Matua tiko vakamalua na kau ko e teia. Me cava na gauna, ripe sara ga kina koya, sa yaco donu na gauna. A tukuna, okay, lako, lai cava? Tamusuki. Ia na noda tubu cake tiko, noda bula vakayalo, noda bula vakalotu. Keda gadreva tiko ga na veivuke ni Kalou me sala vata kei keda. E kedatou raica i ke ni sa lai yacova mada ga yani na loma ni loqi tabu sara, e se bera ni yali kea na dra. Ko e maroroi kedatou tiko na siga. So na Shekinah glory tou na qai mai tara ni mataka. Na iserau lagilagi ni Kalou. Tou na qai vica tale ga vica na siga tiko matadatou, tou sa na tekivu sema vata mai na iyaloyalo ni vale ka loqi tabu sara, na kato, o ratou kece tiko qo, tou sa na raica vata kei Jisu, Tou sa na qai sema mai me apply-taki vei kedatou na bula kedatou na bula kina. Ni tou torovi koya tiko na Kalou. Nanuma na ka tukuna na Iperiu, dou toro doudou. Na cava na vuna mo toro doudou tiko yani kina? Na dra tiko mai liu ya, mai kavataki iko tiko. Ni o sa yaco yani kina na dra ya, sa tukuna, cava e tukuna vei au? Oh, na ivalavala ca ni veigauna sa oti, sa vosota na Kalou. Ka ga tukuna o koya, you can make a new start. Mai ke ni mataka. Ke ga kina nomu mataka mo qarauna na we ni yavamu ke ni mataka. Mai dakumu, au sa kavataka vei iko. You're safe to go. Ke balebale ke so tale tiko qo. Kila, dou tiko na gauna. O tamata qori. A cava ya? A sa sigi cava? Sa sigi Kalou ya. Cabocabo ni bulubulu. Sa na sega ni sauma o koya. Se nanuma tale o koya na ivalavala ca sa caka oti. It's been covered. Nanuma ni sa ibulubulu ni nodatou ivalavala ca, sa buluta o koya, yalovinaka, kakua ni lai cava? Kakua ni lai qaruqaru tiko kina. Lakolako na qai vaka dua na gauna, qo talanoa, sega ni talanoa rogorogo vinaka. Kila ga na gauna ya mai Fulton, e? Na gauna mai Fulton. Qai, dua na siga keitou lesu mai na study na bogi, sa dau boko na cina. Bogi ca keitou. Bo ni China, e? Bo ni China. Qo workshop ga e Fulton, bure ni tagane, ra vaqo, qa kilo ya, dau tu kea dau vei China. Ei, keitou i ra, veicila tiko na vula. O China i ra, China. Keitou sa siro sobu. Era gang ni fruits. So ga kau i valenikana, so ratou kelia na kena qara, bulu tu kea na kedra China. Ko ratou sa lai kelia na bogi qo, sa lako mai na bo ni China. Keitou siro sobu mai. Sa kila rau na gone Kilivati qo, rau sa tobo. E? Dua tiko kena gone Viti. Sa tobo na cava? Ni ratou sa tu sara tu ga ratou va na qara ko ratou bulu tiko na kana ratou China. Ratou dau kana China ga ratou kota kena vo bulu tale. Sa raica keitou sa siro yani, sa kila ratou sa tobo qo. Cava ratou cakava? Ratou qai tekiduru vuki ga i ke, vaka me ratou masumasu, e? O keitou kila na masumasu qo, na masumasu lasulasu qo. Sa tobo. Keitou ni tou siro tu ga i vei? Vakadua va na kedratou China. Tou qai lewa. A tekivu sara na kana China. Keitou se kana tu ga, a ka cabota na veinadravaki. Ei, leave some for us, leave some for us. Keitou kana, rogoca. Kila, so na mataqali vukivuki lawaki. Au sega mada ni kila, e kedratou o ratou na lai kelia tiko ya, se dua tale vei ratou na ratou mataqali. Ke sa rogoca, ena ka au via tukuna qo. Ke sa buluta na Kalou na bula druka kei na yaluma, qarauna na isoqosoqo lotu me kakua ni tiko vei keda na cava? Kakua ni o professional tiko iko, me nomu major tiko na dau lai cava? Kelia. Ena sega ni kauta mai dua na ka vinaka vei iko. Ena sega ni kauta mai dua na ka vinaka na isoqosoqo lotu. Ena biuti iko ga veisaqasaqa vata kei na Kalou, ni sa tukuna na Kalou, au sa cava? Na nomu veivalavala ca ni veisiga sa oti, sa cava? Sa vosoti ke. Sa boko i ke. Qarauna ga i liu. O cei tale qai via cici dakuna i muri qo? Me. Okay. Vukei kedatou na Kalou. Kila ke so dau yalolailai. So dau lai datu na nona ilakolako ni vananuma tiko ya. Vakaraica na iVolatabu, se rau na loloma ni Kalou. Tukuna o koya vua e dua na tamata bula druka, there can always be a new beginning. You can always make a new start. Sa noqu masu nikua, bera ni tou raica ni vakatitobu na ka tiko loma ni kato. Ko sa na tekivu me talanoa vei kedatou na Kalou. Na cava me tou cakava me tou mai maroroya ka karona kina na veivosoti kei na veivakabulai sa cakava oti na Kalou. Koya ko tiko loma ni kato. Koya au meu mai maroroya wale ga. Vaka ga qo. Kevaka, okay. Sa samaki o Rosi. Samaki vinaka na vale, sa lewa Rosi na isulu me ubi kina na cava? E? Oti a qai lako mai o kemu. O raici kemu na kotikoti tiko na siga ya. Au sa raica tu ga na itaba, au kila ni koti vaca. Koti vaca qai biu tu ga i cake na liva ni kaya me trimtaki tu ga na sovuna, e? A voleka sara ga meu sa kacivaka ga ni me koti tale. Ga na kotikoti qori na oti beka ga dua na siga, sa tubu tale tu na co, e? Okay, ka mada lako na kemu. Lako na kemu lai Sa tukuna o Rosi, qo ubi ke. Lako na o kemu qai via lai veisautaka tiko. Rosi, ko na marautaka se sega? Sa lewa o iko dua na ka, dua na ka me ubi ki dua na isulu, me ubi ki na teveli se. Qai lako na o kemu qai veisautaka tiko o koya me dua tani tale na isulu, baleta nona kala ga, nona favorite kala me lai ubia tiko kina. O na marautaka, Rosi? Waraka. Waraka. Koya sara ga na ka ya kau via kaya tiko nikua. Ni sa tukuna na Kalou, sa vosota, sa buluta i ke o koya, qarauni iko ga i liu. O na nanuma ni na marautaka na Kalou me qai rai mai o koya ni dua tale lai cava? Kevaka e se gone lailai tiko na boy, e rawa ni sotavi koya dua beka na rubilaki, e? Okay, io, dina qori. O Happy, o Happy sa tukuna mai qo o koya, io, so na bula dina, e? Dina Happy. So na gauna ya sa sega ni rawa ni vakadodonutaki so na ka caka mai vei, mai koronivuli, e? Ia, au qo me vulica tu na vakasama qo. Au marau kina ni sa kavataka na Kalou na cava? Na gauna ya. Ka ko tukuna kina o koya, tukuna kina o Paula cava, au sa guilecava na ka sa cava? A sivi, e? Au kakavaki ga meu tadolava na veika ko tiko vei? Ko tiko liu. Okay, na nona job na tevoro. Koya na saga me vakananumi iko ena yaluma kei na druka. E veigauna sa oti. Rogoca, da kakua ni vosota na vosa oqo, kakua ni dau vaka-fancy. O keda kece ni lala oqo, we all have a story. Dua se rua. Na cava da sota tiko kina oqo? Keda sota tiko i ke, sega ni kena ibalebale da sota tiko oqo keda na saints, keda na agilosi. Sota tiko oqo e dua na kumukumu ni tamata ivalavala ca. E dodonu me ra sa mate, me saumi vakadodonu kina na nodra ivalavala ca. Era mai sota ga i ke ni ra marautaka ni gauna e dodonu me ra mate kina. Siro mai na Kalou me vakatauca na lewa ena idabedabe ni lewa dodonu ya. Sa raica kina na dra ya, sa vuki kina na idabedabe ya me mercy seat. Sa tukuna o koya, nomu past sa kavataki i ke. Ia qarauna, de qai siro tale mai o koya e dua na gauna, sa yali na cava? Na dra, na sega ni dabe vakadua. Sa yali na dra. Qai yali na dra ya, sa vuki kina na mercy seat qo me sa cava? Dua na mataveilewai sa na soli kina na kemu itutu. Nanuma na dra na sega ni tiko vakadua i kea me tawamudu. Yaco na gauna sa na toso tani o koya e dabe tiko kina na gauna oqo. O Jisu ka vakaraitaka tiko na nona dra. De qai yaco mai na gauna ya, e sega ni dua ena kavataki iko. Ko na mercy seat ko tou mai ipipirai tiko kina oqo, sa yaco me cava? Sa dabe kina o turaga ni lewa dodonu me sa na qai solia na isau ni totogi kei Nacani, na isau ni nona bula. Ko qai cakava o koya ena gauna sa kavataki oti kina na past ya. Qai cici liu oqo, boka batimu. Drau sa na sota. Na gauna ya sa na sega ni rawa ni beitaka kina na Kalou. Sa na sega ni beitaka e dua. Sa na beitaki cei? Koya qai tukuni Vola Tabu, sa ra qai raica ga ira, sa dodonu, e dodonu ga na Kalou. Ya na vuna qai kaya tiko kina na ivola iVakatakila, "Holy, holy, holy, Lord God Almighty. Agios, agios, agios. Kuriake ho Theos ho Pantokrator." Na Kalou. So we safe. Noqu masu vukei iko na Kalou. Lako na bogi nikua, vakavinavinakataka na Kalou. You can always make a new start. Dou sa tu vata kei Karisito, sa qai buli vou. Buli vou, kaien ktisis, a new creature, a new world, a totally new being. Yali na veika makawa, baleta sa kavataka na Kalou. Raica sa yaco me vou na cava? Na ka kece ga. Sega ni bolebole ya, marautaka ni bera ni tou raica na veika tiko loma ni katuba. Me dei rawa vei iko ya, mo kila na vanua iko kalawa tiko kina. Neitou Kalou, keimami cava kina na bogi nikua, vukei ira na nomuni tamata me ra marautaka tiko na loloma levu. O ni yalo rawarawa na Kalou, mo ni mai ologi keimami kina. Vinaka vakalevu na veivakananumi ni veigauna sa oti. O ni sa vosota na Kalou, sa na sega ni saumi. Ni keimami sa ciqomi kemuni kei na isoro ni neimami ivalavala ca. Vakananumi keimami na ka e tukuna vua na yalewa, lako, kakua ni valavala ca tale. Na nomu veisiga sa oti, valavala ca sa oti, sa vosoti e ke. Lako, kakua ni valavala ca. De qai ra tauri koya tale na tamata ya, sa yali o koya na dauveimaroroi. Ni vakananumi keitou tiko nikua, ni keitou sa galala, me keitou lako, me keitou kakua ni valavala ca tale. De keitou qai kaci yani ki na idabedabe, na icabocabo ni bulubulu, na mercy seat, me keitou vaqara na loloma. Sa yali na dra e dabe tiko kina. Keitou sa na qai taura na isau ni neitou ivalavala. Keitou rere me yaco na gauna ya, keitou gadreva mo ni vukei keitou. Me keitou dei ka dina vei kemuni, marautaka tiko na loloma, na veisereki, na veivosoti ena neitou bula nikua. Bera ni keitou sa na curuma na loma ni kato, me keitou vakaraica na neitou itavi, me keitou dolea kina na veivakabulai ni loloma ni cakava vei keitou. Ni maroroi keitou na bogi nikua. Kureitaka na neitou vakasama, kureitaka na neitou bula, na yaloi keitou, me keitou rai tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na veisau ni rai sa tekivu tara na nodra bula. Sa neitou masu mo ni vukea na bula vakayadua ga era sema tiko na bogi nikua. Vukei keimami me keimami rai tiko vei kemuni. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro, neimami iVakabula talei dina duadua. Amen. Vinaka, dua tale mada na noda masu. Ni qai salavata kei keimami ena nomuni loloma ena bogi nikua na Kalou. Vukei keimami keimami marautaka na isolisoli levu ni loloma oqo. Keimami sa masu tiko ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka na sa. Vinaka. Vinaka. Via taro tale na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni talatala. Vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki tiko ena vosa ni Kalou. E au mada ga, it's a little bit of deep theology, ia au marautaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Au kila ni keimami marautaka tiko na nomuni veituberi tiko na veiulutaga keimami sa mai vuli oti tiko kina. Vei kemuni na sema tiko mai ena vatavata oqo, vakavinavinakataki kemuni tale ga vakalevu na nomuni sema tiko mai ena veibogi. Vakabauta ni da taleitaka tiko na nona veiwasei tiko na turaga talatala vei keda ena veibogi. Dina ni da sega ni veiraici ena matavotu, au kila ni loloma vakavuqa ni Kalou ena maroroi keda tiko ena noda bula me yacova ni da na sota tale ena bogi ni mataka. Me nomuni na kalougata kei na loloma ni noda Kalou. Vinaka vakalevu vei kemudou na veiqaravi, vinaka vakalevu na dauvosota kei na nomudou gauna. Me yacova na gauna ka tarava ena bogi ni mataka oya, ni tei moce toka mada, me nomuni na kalougata.